Uh, let's yeah, talk let's talk about Alice Guo. Then <laughs> you are the okay. chair you... <laughs> If we have to, another woman. <laughs> no, it's it's so there's so many questions there, but you are the chair of the <laughs> committee that started it yeah. all, this probe on pogos. Uh mm. they're fighting the cases tooth and nail. They've already oh, yeah. Said uh, they they entered a not guilty plea for qualified human trafficking. Uh, Sen, what's the update on that? Are you still planning to hold more sessions? And um, how was the uh, executive session last time? Oh, the executive session. Uh, wala namang Earth shaking pa na nangyari don. It was just an initial executive session. It may lead to a final one, de no sa uh, tingin uh, ng amin how she answers in. Uh, the next uh, last or last few hearings. Um, paragay ko ang naging halaga noong unang executive session na yan ay to break the ice lang. Bagamat yun na nga, meron siyang binanggit isang big fish na in fairness to the committee, we had already mentioned that name a month earlier. Pero at least uh, confirmation about that. Um, may Actually, may hearing kami ulit bukas ng umaga. Uh, at 10am and uh, there we'll try to uh, round up hopefully finishing answering uh, uh, some more of the remaining uh, hanging uh, questions uh, tungkol sa sino uh, yung mga big fish talaga sa dito sa Pogo sa Pilipinas sino ang mga tumulong nagwohoaping tumakas sa Pilipinas Uh, weeks ago uh, or or months ago yeah a couple of months na mm -hmm. and then uh, some ano some recent burning issues na tingin ko at tingin ng uh, opisina ko importanteng uh, tignan or at least uh, hingian talaga ng urgent attention ng executive mm -hmm. din. Senator Jv told us that after that executive session he felt that Si Guo Huaping is not really the mastermind that she is a pawn in all of this. Is that also the sense you're getting? Well, during that hearing sinabi nga ni Guo Huaping for the first time ha na I am a victim. Nagulat ako sa paggamit niya nung salitang yon. Uh, I don't think she's a victim. I think she's also a major player in this whole Pogo drama in the Philippines. Pero tingin ko, di man siya small fry, um, at the very least, isa sa mataas siya sa mid-level. Pero tingin ko nga, mayroong uh, big fish. At yun yung gusto naming tukuyin. Therefore, uh, I can't completely share yung uh, sense ni San JV, my colleague in the committee, na pawn. Uh, lamang si Guo huaping i think meron siyang mga decisions taken na kanya talaga at buo yung loob niya doon uh, kaya nga kami nag executive session sa kanya eh di ba to ask her sino ba ang mga big uh, fish sino ba ang tumulong sa inyong uh, tumakas so i think she has uh, more responsibility in this than she herself admits so far senator this has been brought up in the, in the congress hearings um, And I'm sure you've watched it already, the Al Jazeera documentary, mm. uh, yes. mm. tagging her as a Chinese spy. Uh, do you mm -hmm. think the account of uh, She Qi Tiang corroborates with what you've been hearing in the executive session as well as in the, in the past hearings? That's precisely uh, one of the um, burning recent issues that I'd uh, like to also address uh, tomorrow, uh, if not completely. Uh, at the very least hingin talaga yung urgent attention dito no uh, deeper uh, uh, look ng gobyerno that the executive uh, which is the commander of our uh, uniformed including intelligence services ay dapat timbangin ito Uh, kasi kung seryoso to, mabigat, no? Mabigat ang implikasyon sa atin. And it, uh, it's actually not the first time uh, I've heard about it or have spoken about it. Dahil dun pa lang sa um, ocular inspection namin sa Bamban Pogo Hub um, few months ago, uh, nakatanggap na kami ng malaganang information about alleged espionage and hanggang ngayon we can't lay it aside tapos eto nga boom no itong Al Jazeera report so I think it bears uh, at least a little looking into uh, still with the pogo's uh, the the president implementing a total ban on pogo's do you mm. think we will be able to stamp it out completely because before the president decided we were already debating it uh, na parang baka bumalik lang sila in other ways in illegal ways and we've been getting reports actually on the ground that they may be hiding under BPO classification are you also getting the same reports and how do we how do we look into this that the government is indeed implementing the total ban kasi nga 'di ba Sen, yung nagkaroon na ng raid yung PAOK. all Filipinos registered daw BPO um very recent raid um so to add to the question of Gretchen, oh, nga, ano bang pwede nating ilagay sa batas na mm -hmm. I'm I'm sure you're already looking into the legislation since all the hearings mm -hmm. have been in aid of legislation. Can we also hear about what's going to come out from your final committee report? Maraming marami kasi this is actually This will be the culmination of a four-year investigation against pogo's simula sa pogo-related prostitution hanggang pogo-related illegal recruitment and detention hanggang yung matagal na uh, pogo-related pastilla scam at ngayon itong pogo-related human trafficking Uh, cyber scamming, money laundering at saka possible um, espionage. Marami-raming findings kami ilalabas sa committee report at recommendations some of which thankfully uh, sinimulan ng gamitin at aksyonan ng executive at constitutional bodies even while uh, our investigation our hearings have still been uh, uh, ongoing. And yes, we've also been receiving reports na yung ibang mga POGO uh, naga-underground na lang o kaya uh, sumisilong sa ilalim ng ibang mga kumpanya. This is something that the Senate will exercise very strong oversight over. Kasi uh, talagang sinelebra namin yung uh, anunsyong pag-ban ng POGOs ng State of the Nation Address, pati yung utos na mag down ng operations nito until December 31 this year. At kasing importante, yung paghahanap ng mga alternatibong trabaho at hanap buhay, what the labor movement calls a just transition, para sa mga Pilipinong naging empleyado ng POGO. At pagtulong din sa ibang mga, lalo na human trafficking victim survivors mula sa ibang bansa na makauwi at hari nawa makatanggap ng suporta sa kanilang mga gobyerno maghanap ng ibang trabaho at uh, hanap buhay. Uh, in the interim... Um, There's been a bill deliberated here at the Senate banning pogos in ko at nag-introduce ng amendments para mabantayan na walang as in walang ma accept ni yung mga pre-pogo, pogo-like uh, entities na nabigyan halimbawa ng mga uh, lisensya noon ng mga uh, Uh, ang tawag nito yung mga special uh, economic zone administrations tulad ng CESA at iba pa uh, babantay binabantay ang dinami na yung mga post-pogo mm. na pogo-like entities tulad ng IGL na sinabi yeah. din ng Pagcor chair Tenko ay IGL pogo pareho lang yan mm. na hindi yan uh, pwedeng uh, ma-exempt sa ban on uh, pogos yeah. Uh, so, yan yung mga uh, gagawin pa namin bukod sa uh, remedial legislation nga na natukoy namin during the hearings. Really tighten, close the gaps in our institutions and processes tulad ng uh, birth certificates lalo na yung mm um, filing ng late registration of live birth, yung mga gaps sa ating border protection sa immigration, yung gaps sa ating law enforcement and even intelligence. As yes. we saw kung bakit nakatakas si Nagwohuaping noon tapos na-aresto na lamang ulit ng mga law enforcement agencies pa ng ibang bansa sa rehiyon natin. So, A lot of uh, things will still be done in these months leading to December 31 uh, and beyond para hindi talaga makaporma ulit ang pogos dito sa atin. speaking of that, just very quickly, Senrisa, risa, in fact, we, apparently Huaping is filing her coc tomorrow for re-election in bamban. her, and you her, believe her, it? Her, her, her lawyer, wow. i know we've interviewed it? attorney stephen david and he's insisted it's her right, it's her every right since the ombudsman has not decided on uh, the, the case. Um, although, of course, Comalek has ways around it, but for now, all they can do is accept the coc, right? what did you make of it when you first heard it? Well, I already heard that word ministerial from COMELEC before nung una namin silang uh, tinanong sa hearing bakit nakalusot ang isang hindi Pilipinong citizen nung tumakbo siyang mayor noon. And sabi nga ministerial. I hear it again now although may slightly different message naman from the COMELEC from uh, Chair Garcia. Gayon din sa Solicitor General, uh, sinabi may, may sinabi sila dahil sila rin yung kumilos na councilor yung irregular birth certificate ni Guo Huaping. Uh, and recently, diba, kinansela din yung passport niya. Before that, nakuwaran to siya bilang mayor. I mean, if you have someone, she still has a few hours to change her mind. Wow. Uh, pero if you have someone who will file her certificate of candidacy, uh, putting in the in the line beside citizen Filipino, eh, sabi nga namin she will be committing an act of material misrepresentation that will be perjury. Madadagdagan yung mga kaso uh, laban sa kanya. I hope that the COMELEC tomorrow will be proactive about this. The Solgen said uh ang tawag nito pwedeng uh, if, if I remember correctly, correct me if I'm wrong, pwedeng i-deny yung uh kanyang pagtakbo unless a court orders otherwise and then i would appeal to our courts why why would they no why would they uh, uh tawag dito uh, object uh, to her not being allowed to file her COC or not being allowed to to run again as a filipino citizen as a candidate so ano talaga sana po ay uh, uh pakinggan or Uh, pansinin ng ating mga executive and constitutional bodies, yung nakaraang mga buwan ng mga pagdinig uh, laban sa Pogo, particular dito kay Guo Huaping, and uh, you know hopefully do right by our citizens uh, and voters tomorrow. Well, indeed, we will have to let you go because you have a big hearing coming up tomorrow. But uh, we yes. hope to have you on another time to talk about other issues. Sure. Thanks so much for your time tonight. Thank we you very be, much. We'll too. be tuning into the hearing tomorrow as well, Senator Risa